Nilip along APHLC asong pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kachepahai ponvekji aphan rat ameipi kangni pon. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Chokihola Vophong Teron arong along APHLC pen kangdang amei kangni. Laso amei along BJP kethirthip abangphu Suresh Tisso lapen ari asangho atum amethang asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdun. Lapen NDF asong along klembangphi atum pen bang 10 armu ta APHLC asong along chepa-okdun tanglo. Halapu pherangke abutung pen karjudun ahut ASDC lapen APHLC asong kachingrumredet ke kopine akesung doma pu ahut Nilip APHLC asong japo Rajesh Tisso pen alamvoi kipi ke ASDC atum si APHLC asong pen kachingrumji aphan asap ta aning hanghedet lapen ASDC asong ke Congress BJP atum pensi isivetlo. Congress le haidet lote Congress si lutdun chokpo. Lapen BJP le haidet ta BJP si ha lutdun thu chok. Lasi ASDC asong aphan rat atum nonke aning kachethe avedetlo puta ningjepon. La anchot ta kali alangli pen akoi kipi pon ke Nilip Democratic Forums mate NDF asong aphan ke CEM Tuliram Ronghang pensi kaparjap chot pusi pherangke athengno ningjetang. Lapen 24 plus organization asong atum ke election thurthe pusi pubom sitame nonke 24 plus organization a convener atum amatsi thurpak puta ningjepon. Lasi Karbi Anglong arat lapen Nilip arat atum manghu hepin pen khei aphan kachinghon APHLC asong along vangra iklaivet pen dolonang pusi ningjepon. APHLC a candidate Rajesh Tisso pen kaningje ke nelitum along BJP lapen NDF asong pen kevang ke nelitum ali dopiklo, nelitum APHLC asong kehai angtheklo puta pachinipon. Tokolangso pen pherangke Biren Hanse report, News 7 North East. Neli kachepa-okdun mate APHLC kejoindun alamthe ke jasemet abang ke lahenlo. Khei ahokpet labangso party khei aphan karjappi lapen keklempi aparty binong neli theklongsi pini neli jakong horang kipini aphansi neli tame pini labangso BJP party pen che-osi neli arjapdunlo. Neli ningkan 7 anlo BJP akam nangli halabangso keklemdun. Asorkar along nangli ningkan 7 dodundet pen nangli pini arni nangli APHLC along nangli vangji. Haladak nangli kopi ning kangsamse kopi ketheklong pensi nangli laso asatai along vang tau. Ning kangsamse pu athe mane lake thepiklo, neli ning kangsamse asong thaksi Karbi Anglong arat sitame aning samsedet ra non labangso election abang ke BJP aphan parem prat nangji. Atheke longri kep nangkejorpi lapen keche aso atum aphan chibin mepin boreng ahoi kipi non jong sitame riso ejang atum council gate along achiklo kangthim kachesong boreng avarsai kelong liang tan pensi kelong-et lapen boreng avarsai kechojor la keduk kelak atum tum chonam thothe chora thekthe. Kedamtang la Congress atum kehai ke lake inut banghini atum la tha birat phampha manghu kethan ta alam puchot ke. Lake ne batai batai ta ningje bomlo lake. Hala Momin aphan parem nangji. Roton Engti aphan pahai nangji. Momin aphan parem nangji pute chu kedamtang MLA election nangji parem nangji pule hangju nangji kali dele. Hala aphrang 2016 Momin MLA kethur si asoi thurpak nangji, Momin aphan parem nangji lake Karbi ke kali, candidate kalidet ke pu nangji. Ta non chu kedamtang Momin aphan parem nangji pu hangju lake inut banghini atum kethan tap pusi lake Momin aphan parem nangji pu chole. Lasi non labangso council election ke lake nelitum keremji lake nelitum matha thipinlo lake. Lake nelitum haivekpo. Sora Karbi Anglong mate labangso penang an arat atum kemanghu ason do, pining kevang JMC kilik labangso along komat labang phuma si vaidunpo ma. Mate la ASDC lapen APHLC labangso team aphan kemanghu dun kolo aphansi lapen chingrum asonte pu ta kamatha tha do. Te laso alamthe aputhak nang rat aphan kachini aphan klardak alam pachini pon pi pu chingrum. ASDC pen nelitum ke chingrum nangpo ke pupiklo ke ante. ASDC lo last nanglitum hala Johnson Bey ke ni theklonglo. Nelitum ke APHLC pen ke chingrum thekthelo pu ke alangtum si kipu le. Nelitum ke chingrum nangpo lo ke. Ta alanglitum chingrum thekthelo pu. Alangtum methang si kachingrum aning hanghe lake. Nelitum ke chingrum nangpo si pubomlo. Lasi dak ke kemanghu nangji alam avelo. Lake. Hala non MP Horen Sing Bey, alangtum ASDC dobomsi BJP Congress dunji. Jogot Sing Engti ASDC dobomsi ha Congress non BJP dunji. Hala Dorsing Ronghang, alang ta hala ASDC MAC dobomsi ha Congress BJP dunji. Non ke ne lahelo ASDC kavede ke, jongsi ASDC pangtang lang pulote halatum changlap nangpo. Lasi ASDC along kedo arat an ke lake BJP along hodalaplo lake. Pini ke lapu Suresh Tisso. Alangli ke ha BJP keklem kepangcheng atum lo dak Nilip along ke. Lapen lapu Bitro Rongpi aphan kepahai atum lo le alangtum ke. Ta pini alang BJP aphan ning chethe ave, mo pen ta chethanlo mai along ta. NDF to, hai lahai ke bang hala Tuliram Ronghang nangketoi lahai atum ke. Nangtum theklong lake ante. Hala aphrang ke 24 plus, 24 plus bang election thurthe pu ke pubom ke ante. Ta non 24 plus along a convener dobom dobom atum si bang election kethur thur pak ho. Di, lasi lake theklonglo. Karbi Anglong lake hala CEM he. La kuti kep do. Kuti kep la independent kepathurji aphan poisa kepi. La halahai tangka si non lahai atum pachon prulo. Lake rat atum kemang hudun alam lo lake.